Obili ukubwatia nigo bikirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Wanchomo ligeraria nsemo ya kabere ya maya twaswire asomoroberio olia bwa obosera bwenga. Obosera bwenga ochakera rero nigo umoroberio go ochera kera lituko ya Jumatano. Toko ya gwatrania amona mayekera tonyera ko batokumanya. Nara yo agendrete imena isko ya orogongorwe gusi tuira na se chinga cheito ando nyara koba togo chisereta buya chinge chiature maite pasta gose nyombanjiro cyo bunyangi cyakaga chiruga wanyoranga ya soire gotonya unije mabati gotonya no chema bati gotonya chire ekara gotire gusa musumali wakirebo ro maite ya babundi ba manyire chinga kiribo gosereta tanga ya aligia misi na ro gosereta buya. Karibu sana pasta, long time. Thank you, long time. Nyasaye obero mwegenu. All right. Ande twaroranire. Amaburia mangenga nigo tobegete promo eringa ya umurubiri ngo cyakore bayoganyire abande bakire gisima batanga misi bono mwaranga mokorenga mwakorire tukabatenga tunakuja. Karibu sana pasta, ndeke to kwane mwanchu murigeria nando mutebya sa kwabira matuka almost a month now. Yes. Umwanchwa umurigeria on this TV obosera bwenka ande na ireli bagari ko bakaribisha ndio twabeire isiko na abeira asikambia so mutinyo ya mweitire balia abasabato manyetentu atwara kikambio mutinyo yo mugima ekinde mbono chikona kwaera na ndio maana tumekuwa nje lakini na mimi nimefurahi kurudi egera togenderamo na nabanale ko basabanga amaswali yali no mwale ko bolia no changia mmekaribishwa. Mungu atubariki. Chinga kimbono ase chigosanizo to wachiesire emipira iga togosobo timu tumwe emipira rie ko egotinga igane chingo rine binyolini ase naro wikagata ngorusko temate rusko ya lingi go sabalibaga kwaenda isikake. All right. Ono omogeni to kabere pastor Joshua gata ngorusko atanga yaya atago yukungana pamoja nasi wiki egocha ekerena gotebia sanga riburia gamona into muncho murigire gweterase enamba ya SMS gwetase TV yago na bigo live gweterase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News website ya www.ndizitv.net ko balance pastor gatiyo bokoreri gwemiremo yaito ya kirarituko igaigango koroka pastor timaite gosekero gwikase nka yago na kibao kurangaria bana kondangeri murandia ya unango ikaiga abaisi bari bononka nyakanja kiete skuru kwa dadi mbari mbama idinga no mubasi mbama idinga no pastor all right ina nje gondo muraria tema idina nyumba kurangaria bono ya bakondangeri nga ose waikira bono ainayo manyana rokongo nyino mumurana njonda kiri dadi onye no mokongo na ronda inga sweetie baba yao ono so akaribu so akayenyo asante paka wanda bandangari paka gesieri nga umurali no wale amabore nga ya gogo chake to komboli umurali wambuli ose baba Joshua ose ilitalia nga misi kwambuli nga yale biamo yenerenga na pastor yenyere ko bego soa ase abaligereria baito kero kendo banyale ko bagukwanira patenga umuchando manero nyale ko bokorekana onye tuli ko bokubwendi gumapema nigo irere chinga chinyinge kubutoka naseki asengencho abanke basinyere go balance gatiyo bokoreri bwabo emeremeria professional nabo igo obwamate ase chinga chia mbiye muno muralia umurandia isateyemo umurandia isateyemo ye karego teba iga umurandia isateyemo ye karego teba nga enka ekeregento kebwate chinga kichai. All right. That there is time for everything and a season for every activity under the heavens. Igonga kitogo cha kumurubirio nande nyuma yokoba urusiko muno wate basa matuko atalimake neringa eyemiremo nemia lakini emiremo nebwate chinga kichai na ande keribwate chinga kichiaye na omuruberio nka nubwate chinga kichiaye oinyoreri motoranga gotebyo mubweka noyomo abategereria na abaligereria ntua kwandete igoro nga omusacho yomo akwimuka mambia bwate asakonya kobeko bunyanzi bagoruka nge loan arose tibu yisiko aso bunyanzi akabosimeka unabona mbuleta libuye oendo bumure gamache
ona kubumurira omutinyi gukare guchikoero bunyansi buri bwareretire emambe ya makubuko guchikurigererio konyoranga gatigati asigete bunyansi buri bwomete okorangeria omwanji wenga okoranga nengukera abali omwanji yo kumwenyoringa aliana ase kware goterena kwamanya kumurira amachi bunyansi ubwo meaning nga naboko base family yao no gotenena no koragera kwachikorageri buna bono murandi kwachikorageri chingondi chinde lakini mwawo atiga kiomete kwaira na kwanyora ng'abana babeire omunkungu ogosinyire igo ngabe kunyarekana oteneina asoko na kwa abante obunyansi bunda amache lakini yali asote neine aumire igo munyansi obombo ugikororokana getie kingo gikororokana buya nganone mebono yaho gokora teligo gikororokana ko bemereme miyege kogara litona toneri yarorekanire obunyansi ase bumete obonyanki ase bumeto mwancho morigire marago baya bono sanga amona into igoro yo balance na bera to ngano bato mochando buno yo naboko sanga nonye naye anene experience kiao pasta butambe abantu abange tiganchakere tunonya ase abarimu for example koko somi amisi kindo mwalimu ali class nimbwata abana bali ngo somia anene go bakurigereria abana bane iziko nyareka no bara ase school yiyo abakurigerenga onyamisi otosomia abana baye barabu labda number 1 na kibago behave chimbo chiabo number 2 na kibago perform as class yaba na sobo korere bwakira litukomore pasta nonya ase kanisa ogukia soborandia abokorandia ali lakini abantu abanga bashirika niko bagupimanga pasta njira guturandiria tigango turarigererie nkayaye kwanyoranga MNP abali mwaba aba pasta abatuagure pi yakora nonye abana baitu bali wakirume kwakano batanga yaya pasta na bakorande bya lakini ngizite possible pasta ngabate bo bunyankio bwo umirega iganga to concentrate so much asobo koreri ini mewe karatura rure berega nande ne yende mingi mbiye mono moralia na omoligereria lakini barata kandi iswaliria on biyalire ndi wana ine lakini asenara mariogia tigaine alright nabo maeto kuligereria egente kanekero kitubwerete komayanga koro murandia ose koro mwalimu nande itwetigeta asemeremeye amatemu ngo kirara abantu banyasara tali barandi bonsi okonyora emichando erinka mwabo asabana babo gosasiki family lakini ntegetenga ndasikoye entekenenga ki nyachienere tali kogokera emirimo y'umunene nabo konyora Gideon inso gatengwara gukora emirimo lakini nyachienere utura buone nabo iratokane ngananje namo kira sensemo y'okutabororo you know tubwate gendo gekoro kwa basongo bako nga the ministry of being present uma etoko bororo for example abantu abanga ba Africa na into bagusino otole omwana one na abayibuli abanga bana bamugwa kabali mipira bangete mipira umwana babwate biti bakwenda buno bono kiruse cy'isukuru baki kwaka lakini to konyora muibuli okobete mwana wego kikuligere yani igakoranga ine no ko waste time but ine to koranga the ministry of being present umurobeli liwo koboro no ma edenga rabo mwana uri ama edenga dadi na ndigereti na chakuli na kingwa ko mupira medara bagwa ko mupira ba iseko butoro no muntu kokoro asinye nchoka ta na ndigereti na basirire kigima bono muchando no linga abayibuli abange abantu abange twatigire kobo present into to kukagamuna lina ne tuwabwato murobelio yali tutararwa musubati mungino wago tebinga nindoche you don't love me ayebona asenye nchako tebigo kwa myoko mugore yanga wakagange yange ye mugorere yaoro kiyo wanja umbere agatagete ochekero gochaka omuhag alright and that to her inere sign yo gwendo kike yo komwanja lakini yakwa myoko komugore fridge nabaligirete bindira kiri bado korotebia lakini bado nabatigarete ngatokara ndo kike tumwachete igonga liswali kwaboli abalimu n'aba pastor n'abantu bandi bali mirimo ya kupigiwa mfano inawezekana na nyachieni nero ile libaga onye tuliko concentrate gose kobo usabe wetigane ope present nabanyacheni yakwira libaga kuisaransa buo asali enkaya goke mu mwancho mbori to nyara ko bato sange birenga libino ntoro changa manyara ko mo tomaga igana mabuli ino pona to kwane nango pastor how do you balance to kwana balance mirimo na kibono to ko balance no muraliande kero kende ninga deiri mirimo matukana bunguru bemba kachisenye na ikanyomba na nyoro muisio na Joshua orari mambi ninga neiri labda ngende osina mangane field na bokire 12 how do I balance ono mubekano natumire ai pasta kero kende chikambi cyo bokola imbororo okorangirwa
umwalimu nari duty emirimo yetu ya kirarito muna bono nduo mfano ne yes chikambi chiarenge chintangani cy'umutinyo yoko hera bono nabo umurayi tobwe conference yambangete akambange kambi ntangani kambange kambi ewiki ya kabere ewiki ya gatatu ewiki ne ya kane singe nchonde chaplain ya school ngama dewe wiki enko igoratori lakini ngamo request amisi nyuma dotaracha sembeo ntuwa kuwa nanga abantu kwenda bale leave abantu ngonyora bali umutimo komoke umutimo koyo moke abantu chinse chinde bono yendo nkira abasongo bakuru nga vacation na liriyo konyora obwate naye onye kubwate vacation yo mutinyo yo yes you know nabo ku invest that vacation abantu mbali bada ko egwerusa oegwerusa likako butanya ko irunga nane nubosongara kahangeti ali hotel igonga bado neba ko kwenda botuko koirana di amatuko na harugo gukore gasi ntobwate atano nabe atano na limu litukoria gata ngubwate litukeri mase wikyo korendo ogotimo litukeri na lirolio make sure nga safe family nkonyure jaye na bara breakfast nko ragero na bara lunch na saba nko baragere siole ese me yuise gokora no ba matuka ye weekend abantu bakuna kwanyanga indi litukuri umutimo koligo cyo onye ne sabato osonye jumapili abantu abange tuwa ekebungo gekoro kunga Timoteo ekebungo ya Timoteo elia ya kabere ye karegote Timoteo ntangani kebungo ya isano isategote baiga nga anyone who does not provide for their relative oyo tali kunyara gwikera ekebusiye karegote baiga egusiye gote baiga isano na isategote ba onye omuntu ta kurenda abali abamwabo mono bali abe nyumba yaye okaniro kwegena naendo no mobe ko bwayo tegeneti omuntu tali ko provide for the family oyinone kanisa na atagenda what do you mean pastor that is the bible nabo paura kali ko toterigo nga hande digangiro onye omuntu ta kurenda abali abamwabo mono bali abe nyumba yaye okaniro kwegena naendo no mobe ko bwayo tegeneti iga is even bad ko umuntu takorete otege igonye kwegene the bible nere twasoma murandia inga there is time and season for everything right kisimie chindo kibwate umuntu buna bano roki kwabekire ndagera riri umuntu ngo gwakerare ega niringa ekero onye gikunyarikana ragera abantu muri in a round table ligere ri umwana abana bamete abantu mbale bobwata abana tamete na kyako begobo akwa muri ubukima tumete chimboto chionse anye ndiri kwa isaransa na remes nabako mandengo bokimo ko bega boke ugukura nde kwa manakobe igo in short ne linga we have time nabeko nyarekana muna ayo muralia oike saine kira lituko lakini lituko liryo bwate elimu ngakyo ko litumia ne familia is it a priority osena naliwo chadanga bono kurarande inde tikorora kininga ningi kya mwana ngachinga kichingoro wasandi bano maete no bale bosongo garia ikoberanga narosa tiganda ikabosongo tiganda anywe mbeo uchi bosongo asivwe mbea se kwalingi yale ngoro wasiekera enka yago na barabu na bakunya kwemburungania ise otanga chini ya majo maete mparo nonye onye na basubatu saba kungwaba na bayigwete tuago tebi na handa na bago pimete nga no erero litukuri umutimo komba manye to official nga rero nalia misi osomo akona tabwenereta ko bagagutimoka lakini kwanyoranga nande kwanyara kwa bokurigia excuse chine kwanyara kwa bogosoka yo mancho muri gire mara kwa yabona kito kwanyara kwa togosanga amonaye naye nabo gosanga karanga kia unyara kwa bogototenga emechande nonyiroche ase chinka chaino barra bangi banyara kwa bagwesoka batanga yaya nigo togenda to ko togwetera makon especially past chinka kije twakwana onyana matemu kwanyore bagi ya nekingi mugetime ne form ekira kitwara batanga emasongo bakuruka nga delegation delegate goseko gwike school by the way nyako bwatari yanda liya family yao n'abantu bawo lingane nabo koranga nonye n'umwalimu nabo komosoranga mwalimu minto mbwatesi na haye mambi ninko bwatesi yaba negesanye lakini asengencho you don't abantu because muntu ndetai even no basta bunande na atabiri gwesa batonkora ndingoki rero nari ngige pindi asegete nabe ko nyarikane gente onye tinganje tia family ya nabo ngote bangagonde bisi gonkali kurana lakini aho tenga chi wiki chekero umurayi mbangete na matetinge wiki eri ya kabere igonda benka n'abana bane gekora mbabungete school gekora nko ende kambi ngo kuri kambi ya 24 ego kubwati abana bako ene school 26 timbwati nga kingoja igona ire wiki ngima
koberaka kokwana n'abana bane ande gatara nabaro no nyambo songo inkaisaransa nabaro bagante bitugorere igo ne buyanga naye you sacrifice abarai no nyana iga solikire abanene baumba maitega no bwate family if you request ngayaya nintagetama tukabere ndara kwana n'abantu banyumba yani they'll give you because that is a right egine SMM ere as a constitution yitonga naye no bwate libagende igo abantu they take excuses umuntu oranje tatwara chinga kine family yaye nandi chinga kimono kiri chingenjo kono nanje nararorire no kuragera amune family alright gento kiye kan yani boni amisi yari konyareka mbuya nandi no mwanji ona akuganya kekoronyo gukurwa uchikoragera eminiti kumwanji ona na bakuganyaragera naye okuragira kuria abasonge bakoroka nga bonding no nago tenga naboko rumwana wenjera akuragira kwa muri chinyeni likuko ja kuna kuoma ni mukungu nga chinyeni echiemo koli bobe kwa manyanga na abana bawo baworendo ki bakwa muri bantu mbale bakuli chinyeni bo igono wikoma nyenga otaisaranzi tina barwe mesoragira abe kobera konkubanya abana bawo bibona sana mwancho muri giligeta sende kendize TV no tore live oiga kwendeke ngatunyere koba togo segeta twensia sobwamu ngatwatebekirenga ekenene no gotinya chinga cheito kubwatirana amona intu abanyene abe no mukungu asenga umosacha pasa ndeke turakwanira tu ara nyinge abanke okora bako walite mwiria yokubeka chinga ki amone yamate yabo nabasacha korende nense monero nero yabakungu asichinga banyara ko bakogwa matemo turachakiranga kurwa sense yabasabatu sabakungu ensemo y'abakungu wongo koira segeta ukemerenganyo 30 neyemo okosoma 22 iberego teba she watches over the affairs of a household and does not eat the bread of idleness ingu mukungu omuya nigako nyara koba okoria omugati bwenyumba yaye yani binta nandi tali go twarangaki cyogo ogokora moshene nero koba idle ingaba omukungu omuya na mete none ebukungu tebere omu yo kwagache nyumba no mukungu nandi nero raye tagore SMN ne bunanje narorire nyamuita nkororande nga nabagonte nga munabono twakwana nere nga kokora ndege pindi amanya kwena nyumba igaranganye turagira inki nero gwechanda kuringa ki nga kyumura omugako nago cha kuragera nga kibona arabe igonga abasacha as much omaida bantu bari tubwate a home and a house abantu bari bobwate nyumba n'abantu bari bobwate inka alright a house nekero bwate umukungu ogukuminga ni ngenda erine nyumba ngo chikorara mune loje a home nekero kuli okolong gosoko kaninga angona ikaka inkwanirwa mangana mayago se nonyana kamujano amisi kwabwate handisi TV oiki igote byumwanchio nababo kwa solution igona bonkagerete nga na hande nabere nga omukungu nabwate hapa hand ense menene mono yokwagacha gosoko gweria enka goseko make umugaka anche gochaka because ntu analete gochaka tuamorentire bona rangu gutungusa gochaka onye ko begetango na beko nyarekana nga bono nonyine miremeri yoko yerenta yaba buna ekezuizi yaba bunenjire yemo yo gutataka gutwara oboherania monere koira chinga kichinyinga soko make amatem nateba bono nabwateke bungo nare go prepare mambi ko randingo chi ngachinga kichingororo ege kogera bohererani bwoitu no mwanjore mbokore tiki boyo yagerenka yagwa igemereme yende ko egochi bune excuse kokoro muntu korente mire munyumba igobo bwabahira asoberera alige koronga dolin ke muntu mwenga kurujise mochi yake birigo akotabanga as partners we have failed to create enabling environment at our homes hence ingageta kipasa kwa kuoneranga una misra bongo pimanga abatari bono nya mentu embere masegas ebuche elinde ni kangaria inkenyo lendo sete na baro bararire elinde nyarako so okoranga pasta echitune signs and symptoms bubwa mate borobube asachinga chito andonzi agachiyoboli maita abantu bali amisti maite karokwanyo ate Joshua you long go kwa gwete ngango na bukura kobona komorora okwa ikaliria raire kwa ramurangire kwa mubwata amaigaria
amaigari naro, that is what umusubati yakoteba enabling. Yes. Enabling ne ebintu bikorenta ange egero amuntu enka yaba a conducive environment oko yunganko no kale. Alright. Okumis. Lakini mona singencho nagotenga aba maite no ndagero mukungu akoroza. Na boko ye miss watanga eye hotel yero. Na bangolera ngo batenga tiganyu cha ninka tingwete buya. Egora no bange tenga endagire kale those are what we call enabling. Ebintu bigokora omuntu ancha gotige meremo guswancha kuru town mapema ocha nyumba mapema. Alright, narekega ogoro kwa kefanya ribo following live omurobelio omuya kigima tigotokonye tunyara kuba tukuige kachinga cheito asoboro sobya Isaac agoro mozai permanent Isaac omweno kurokise mochenya bitunwa niko ndani asaboniga nigongo watch live gwetera so mutandao kurokise mocha Kibra Nairobi. Very well program. Asante sana mwacho murigireria emarago bayabona. Tugereta kuba toko kwanera na kitubwenete kuba toko balance chinga cheito amona boigo emiremo yito yobokoreri bwakira ritko. Pastor, nabakonyora nonye ekira labda okongusana watch kwabo. Abandi baro bagotabanga yaya abasubado sabakungumbaro bategeta attention enene kigima. A greater percentage. Lakini kende naro rotara understand the nature yemeremo yomugakoye. How do you need to deal with that challenge? Keko geranga bona agotanga ninko ganiti. Labda nonye ikomene ibiri cyamaro bachitaika. Yeah. Kwa matenga yaya ina extend ga asemeremo. But okoranga mparanya rakoba ku understand the nature of yemeremo amantu bakora. Yege gocha I had a friend of mine numusani one. You know amisi labye kunyarekana. Bunuri ndisi TV. Timaito so mwanji onya gocha bute ndisi TV. Limoyo. Nabega neirie muna bono nkora enda no mwanji one. Yes. Muna bona ari gukora kikambi kurukyo nganya last week na kitoa gacha konkuresa. Andi nabagutara gatiora no na stokurara na kitomenye. Abanta bange abasacha abange nonya nabakungu abange maybe bakorie gashi musacha muganeti. Yes. Muso bate yo gale nkandikira akapost yegente kiaga wakito bisyo mugakoye mutebi karibu inchubu terero na inchi na tebi bosi yanenga yulbiara nurabe aga isaransa akarura munne esimiye cyo obekanse emeriacha oiraneri akaimukia maboko igora gateba nka misione. Yes. Kugucha nyumba nonyore ginkoganyete nonyore ginkobekere gekogera onya mangana na arayo gokore egasemerimo yawo nande gwacha nyumba gwacha to provide for bono roli na nchire ngo igaba kungu abange nabasacha abanga babwate kigazi. They don't understand which nature of work tama itinga nkasikyo gokora na atakeire nere kwa moleta kwa matenga bono te turacha ayura urarora urunge pindi ke muna bono kwa ruko boralia wasoeke okorueke wasoeke none na bagwanjira na ngamisione akugu cha ino gunyete amaene ngogunyure lakini abande mbale tamaiti ngasikyo gokora no motebi no mwereza agosinyunga bali bande barabo ngiyekora bono bacha mapema lakini nabe kunyarekana nga tamaiti omukungu oye igasi yagokora mburito kibwate guso bantu bande bakomuntu nabagusira okukora imirimo gusolitaye mukungu oso musacha atana gukora obisi eyo. Alright. Arago yabona umuntu murigireria Pastor Gideon netogenda ko batosanga manera gaiga chi challenge chi nigo chigereta ko ba chikubwata chinka chinyinge kegima anene chiri cyanyara ko bachigo so asenyumo kwanyora omukungu nigakurie biero tabanga onye manyanga nabo kwari guika nyumba chinsainye kere rituko nawe chiko bagingo nyomo cyase enke abange Pastor singe njo bwanje demezoro bwanje no sinaki kwanya bayisaranze rotonya nabo igorende nanje singe njo kwanyete utagote galende design kuri wasemeremo elinde nko attention iliyoganetie eliyo obwamate bwito asenka umanya ko babakogendera areka iga kurukwanga Janet jumbe yanda timaite yanda gochi yacharuka gochi erago tebanga abange baba sacha nigo bakogania bakungu babo baba understand kurende abasacha ku understand emerobeli yabo tambe asa bakungu bakore emeremo yabako Pastor. Abo konyo naro twara ebire. Yes. Ne linga munabono na netakire kwa munabono emeremo naye. Yes. Keruga talibaga vera isiko rumwanchi uri ochi yankabuna ako sigiki abo
you know, toro chingwa mwana temeri. Yes. Na yebera isiko because we need to understand each other. Abuno munabona ko kwenda akakwanya umukungu kurumambia. Chiangu sigikiri chingo konya kwa bege tabu oabu siro muchi yani kurumambia rege kumbe ayego gwikanga gokubulinga nkirero mwanya oru gakoru igona bonga gertenga SM ina intwe nega ne nayo mugaka utokenka. I have seen women who work tirelessly yani maragoba gogoche chianga chisibiri chibankire ayetuma yetinge miremene mundire ngora atigaranko mukungu atengaki karabanga chiange chingo iga karato chibangere gachiringe hari ngobe disa to ne chiane na rosa lakini yena bakuringe chiane uringe chia bana baito nando chibanga buya nando bangusa ne nyomba ne ndagara kwacha kwa nyororosire igonga gertenga basacha is a wake up call. Na intwe let us understand our women. Let us onye kwanje by the way bukwego tebanga obwanja ni gobo tuba mange obwanja ni mbuli ko baramabe onye naye gwanje tumwanchi omukungu naye bono mwanje eminto mbiro tabwana ati ko bara abantu bali bakona kubara ande yarenta bono umuntu asenjo kuba bali magosa abira atatu watanga bono no ninga tiganya urugo cyake ko umukungu yo ko ngatanga understand it abantu ba commit driven suicide sengenjo with of not understanding one another umuroberi to kwana toli raisigo abantu I have a friend ngaite ngoja kuyeni wali bwangu iga batwara a confusion umwancho yenkeigo and he committed suicide ingige kogera obwerera ni obo twali iria sigetanga ekero tali ku balance yegasi ne family igento kerege korunga regrets akiki whatever umuntu agoso aweitie onyemanya na nabo umuntu aweitie ekere itirie result yaye ko stress yaso yendo nga depression umuntu yobuyangire osie kire bintu byo korengereria bone gentaro che is hopelessness no kota semeli kore posibuaye nanu muntu gaikire igo na bera atari gekora bono yina bo ekunyarikana ngata tunyara kumwire ni mayegonye tura realize bemono sana arege kurunga jeria kerubo kurukisemo chamana Mabareni Kingdom all the way mpaka county ya Kisii. Asante sana Sinchumuro Bilio James Saboke Embakasi Transamia na wapata kwa njia safi kabisa umorobilio ni gole bobo semia kegima. Asante sana Ruth Nyabuto kurukisemo ja Saudi Arabia Jeddah tuned in and watching this TV updates. Nabigo omorobilio kefanya liboboigo kurabo basi bonyangama esani Catholic ade egatasenikianize TV emarago yabona esanga amana ntuma ntumuligeria bibuli diago aye akerora sengeria engane ne pasanya ne ko batwegeliga igane linga tonyale ko batoko ligeria ngamero bilikiyi ekogera labda manyete pastor isikuligere nonye ase chinga chetu spato baita bakungu baito bande mbaro kiro kino bakore mere mugetere mekonka kabisa kwanyoranga labda no wala ase supermarket igike kora itole pastor gali kwararora no wali gali kigima onye na ase computer no yoko usate ne ine galia kwanyora no mukungu bumuntu chinsa kurugali pastor nchamisi nonde gali muganye tochicha nakikwanyo rero igakero kende garuchi kwenda uchi stage gali yabure mbura yatu nonde gali nkamuganyete nga ibintu byose bino biregaiga abana no baregaiga kiregentu paka no nyemero biliendagira. Is it that we don't understand into abana abasat irotanga male juvenism no ere mito na utakiro ruge na ndebono troche gakwara no musacho oyo musani one agatote bitole no mwanchi one igatokona wo crack some jokes okainga mu onye mungino yetalika igakube ku macheri karuge arike aragere ubukima oburi bwo gutigara agotuguta gekora umukungu oyo nyedaje tia murugere tukamubuli na chamonyore gakoragera takomwa lakini igontete twira nime yebuku wake ebuku igego tebanga husband love your wife ntu atebigente kyo aba sacha na ubwene gwancha abakungu mukungu tabwene gwancha musacha because that is what the Bible says umukungu gabwene ku submit ono esenye nchumo sacha onyendiria basacha twanje tabakungu baito male juvenism ilite kotuka obo nyankongo bulito bwate menganje no musacha ambako koraki lakini onye gwanchete igona bo gwekumba nabo okomo konya no gusukia mache nabo ko mataibono tigangarike ochoruge and by the way moralia
You see abana nyetubwate kubwato abana nyumba kinyaruka gusaba abana bamura gusaba mura ne kinyaruka. The attachment omwana umura igago taka kunyomu mu subati unkangina. Rakorra ngina buna gokora. Amen no naye omukungu bwate ukwa hanyare ko babuna mama engira mama ali no musacha omwana umunyaruka gago taka konyoro musacha onkabuna ise. Alright. Igekero bu feel your part ekero otali wancha mamu mwabo bwekanye mwana umunyaruka tagutaka konyora musacho igakubulinga na inchira bonda nyoro musacha abana mbali badire irikoso wakinyomo asinginjo bagotanga onyu enyuomo nere tatale onye tata nero musacha nenje kabiro musacho undanyone tikaro linda ratika kunyuomo ayo bima ke kisabu chia because yakoranga enchero kumi street ngina enchero isaranse tebune boss otageto otebanga inchibuna na naliriga maita bana baito basomi igonga nabogo kaganga ngino kumi street nabogo kaganga ngina otakeira some lakini omwana wenyaruka nere gakurigeretinga tata yes onye nyuma bono gekale gonde tenso nyuma ko enchera tata bali na mama onye nere nyuma marriage come first inchubu wangu lakini onye nyuma nere ye tata bali na mama mama akurutera tata ndage mumura batebanga okonyoma nkora irande ngaki Pimono Sara Paul Murogo kurujise mocha South Mugirango akobole liboli lya inga ningi gekogera chinga kicha mugoroba abasacha bange nali bagosoka uche chi hoteli banyara kwa bakonywe cha ororo okay pasa it's true yes no guteri it's true is it that no avoid na geri ya mugoroba ri whatever around the table anyway turakwane ngani number 1 na bekunyare kananga chinse chigana liye amaite ngamisi na Gideon itoruro burandia nkumena na tolensa iganya koiga tukwane ngana imoto sange tumana kwenda nyumba lakini generally na egebwenete nga chinsa chiria na chopunta bwenete koberaka bono yabeire naro nandi nabo konyorangu muntu orureka chinsa abana bali goja abakonye no mwaki gokora kwanyora mamonero ko bakonye umwaka nero barugera wacho mugaka kwanyora ndagera umwana ogoyire okire korara igonga neseme enaro yabagusi by the way so gokora risaje nabo konyora nabagusibuka bakora mangana abayikoyo chinse cyo konyora no okire nyore ngombe okire ko nia mabe igonga ni naro eriyo mugusi ande talinkiya eganeiri na into toyeligereri aba muri abatokwenda gukibusia muna bono maita abantu bale bakurukanga kuna kijiwe bijiwe bimeisha bona se tuwale kuomerana tuwanywe chai bona abantu bogime boko minyoka igona bego nyarekana going forward gukibusia ebikaye bibyo kunywe chai na kuomerana karaba gakana karole se itali kiamo kama baga etire pare bakuna kuri cyombe bagite nyimbo bayisaranserete rero mbali kuri sitora none pari yari mire yakore nono yotigari tigasi mire tisangaka wosikinsiyaga egerali seria ngombe ngo ne naro yabagaka nabikunyarikana ngatari gintu kenda avoid kuruka osekretari gentata makoka kigunya koberera nyumba nyakora umukungu gagunya korosie ndagera arase gutanta nantume mwera rino yesa pasa tigaso gasoke iga mumera namana bagaka bande togosori tumaye kumanya ngayo ense ya kenyero chigo aboko butaga ngonyore ngayoniwe ababange togotabe pasa tima idea usongora taore na bonko yunga natoka nyomba bwangu nande mapema asengencho lende nga ina intwekero tutake abaite we are role models muna nagote nabira nyarekane to change a community lakini uchenchi abantu benyumba yao and if you begin to change abantu benyumba yao then you can now change the community because bono inse go change murabia ne biralia nenyaruka igona biro bibyakire go change lakini nje bwe gatingo nyara kuba change abantu igonga we become role models onye gutete naye obu muntu abantu bakoegia omba abantu bakotebanga oria naye nabita kiro cyakire ku nyumba maide none barandi tokorandinga ekanisa yego cyakira ku nyumba kumu cyando ere ku nyumba mugo cy'abantu batane kanisa nundaje batano ge kanisa yabe lakini roche mu cyako mu cyando muntu acho yo mu yacho yo mi kanisa ina bokoranga nero ne bwatu mucha nero ne bwate omochando Edwin Matagaro Brown Onchari agotanikiwa Estates of Nyariacho, the capital city of Nyamira, tuned in to the world is happy to hear Ndizi TV anene obosera bwenga omurobyo gento kabo kwene kinyara kabo toletamo abe gotinya obwamate
bwe chinga cheto chinga kie china cheto gukora pasa ngokorera anene asi chinse chicha Michael abange bamanyete nganje aso mubekano litko dia Jumapili labda nalinda so mutimoko igobwatanga enkana bekwe ali gani twasobwamo litkeli limo linyale koleta impact ya se e weekend mama tukata na bere ewa enene talk about it pas enene ekogera umaite 12 hours ri tukuligima ne chinsa chinyinge mono nabe umuna batainga okoba kwa ororo tali oro igo yes na bataimu onye ni ndagera unabono nimbota musani one yani karo sirie onyoso unabona kerale weekend asoya rosi chabati abana bao tanga dadi iso chapati za dadi zinakuwa tamu iko bagwa talinga niko chiri chinganzu kubwe chiangine lakini senjo chikorosi once in a while alright no nyena bagusi ntete ko tebia misi enkoko ni nkanga lioro sana omboli umuntu kati nyama yenkanga nenkoko nereli once omuntu abatenye nkanga once alright talinga nkanga yebwete enkoko na singe nchi nkanga kutoka once in a while enkoko erese zokulia bona ere tomaitenga na bere ni manyite lakini enkanga singe nchuko nyora limwa asenga kientama ikona boko tende to imagine ngenga enyama yaye once ikona nonye naye koleka na bira toka tomaite korosia batiechi lakini ndabe kunyalika na you are good asoko bankemesa omaite mama itenga dadie keralika ose mamie keralika yani message kubanku they long to see that ige bintombire nayo ko make sure ngo bikorore that just to be there isaranse tali ekiriri manto kole to kore ngenje kabireye otebeka nate bi nona kabeira no you have to have an impact bamanyenga dadie rekeralika none chiombe chimaitenga lero esu amaje to kunywa kubiko chumbi konye wiki ngima eto kobekerwa amaje atali echumbi igonga koleka nabo ku create impact ebintu biriyo gokora nabo kubangana one mesa watebona lero ninche kora barose none cha yes nche ko barose none cha ose lero nche ko bakere blue band bana batenga ke daddy umetekera work I love when daddy ago to work it brings a memory igo they long for that day na bako gacham ebintu ebibinde batenga lituko tokanyete tujagote daddy amangana ayo se mami nelituko tocha kunywe chaya alright pastor tukonera ngo asa maiya kero kende kira tokora obosaki boito torarigire nonya bana siasa abari nonya basubati abago kuoneka bari bachire nkuma asemero bali yabo ya siasa lakini abange chinga kibago cyo baburi bona kyago balance yenka negasi especially bona siasa erota ngago ikanka niga kuru kumama kiburi ngera ororo geto chandete babe abasubati babe abasacha patata giti baraburende kare gale onye no musiyo onye no director ogo chanka na kibono na gitokurusirende pride yire meito twekeye erinde na into at one point yakona bale kubolenga koro mona siasa musubati ro mukabana ngoro seliro mugakogo wanye ndagero se breakfast otabanga inche mwako natanya kulia ndagera asotiri gosisko I make sure I'm available chinga kinda available ndagera kulia neli ngorosi na musubati ese genchike kusiye tukire getaka amangana narabira arasege sunga korokunga ego nenchiro umuntu akwerora unare yani unabono agoteyanga nje tokungira ni kondigeretigo anete tumukwande kuneretia maiso eyinere korokunga ego na neye yoko chaka could not also be pride lakini ni ere korokunga inferiority complex yes omuntu aigwetenga nabo okoranga na umaita bantu mbale atete ko stampo toli tabwati irieta pi irieta liukabwa atene irieta limere bono nere irieta liabwa atene limere atete ko ndaralia nyumba abantu mbale bale none chisiyo ora eki manager na ro buswati yo mutura segeteiga tukuna gukora ego kiumbe gete ne mane esiyo are company gete yes ago utariko abasubati gete bagacha babwate bagokora kigasi tu barikire bakomonyora bakomotei baba bakura goite siaso kubateire ni mukundi none men ote ai ocho to mesibi no yago tebia ne manager alright
ese ngincho akorendoki eketi nero guta bamutuma eyanga bigitiga iga abantu mbali bamaite they are worthy bamaite nga obo nyankongo bwane gose e value yane teri asemeremo yane lingokora e value yane igere nga incheningo because I'm fearfully and wonderfully made igo ndo siri na nyasa esenjira iyo gukumye mono igo okorumuntu utagete ku stamp authority kurwa segasi ayerente nyumba igo nga self worth yaye n'umuntu bwate low self esteem igako yenyora ekera ikire nyumba atagetenga mumusike bunemeremeri igo n'umuntu abantu natalekanya nataramumira Yesu in short. Right, barakubona mancho murigereria nore no bosi bole nayo gusanga ekerengeri kiago amona intwe ine ayiro mugaka senga ayino mukungu asenga na kioro chaye ubwa mate bwemirimo yago amone nka yago na kibure kero kende bwabero muchando na koreta okongusanana amaberera asenga amone ryumana kubwatakana kero kende nenjiro taranyara koboko yibeka bya akagera ase umuruburi bosera bwenga no turega igatonyara ko batoko yabeka asenkere bwikero nga narayi ubwenete oyayirina mbitambe kero ki ubwenete obi abari mu barongo kuma pastor ukwibata nga yaya no pali bako kwaneka atanga kare duty amisi eskuru yonse konyaro kayo how does he behave na kibona agwe kanya umayete mayete una kiagwe kanya karenga elindo mwana oyoye amuvaliunga uyontata tali principal ose tali mwalimu asesko na rolide na rochali seitunga kigete na amanyira umayita abantu barokonyora umusubati yakunyomwa n'umuntu gete bwaka bwakuminga umuntu urinyo tomobweteiga ngakia kunyara kumani cyumusacho because abantu bamobwete tu eidaro mwana jeshi ebintago kora nando nyo bamororire no nasa kurwana kisegi bakuminga umuntu bunoria egotete ngotenga misi there is a chemistry nero nga ekero kwarure emirimo yawo gwakirenka enchero umuntu ko ba received enchera umukungu akopokea nere liko the enabling environment nko chenchire kirige entoronyo umuntu bwate bunduki uko konyore bunduki yagure kwanyora ngwanchire kuhagi umuntu igo gento kenene keringa abaturenka bali to receive because abakakambale parenka amuino yakale ko kore mirimo eitare rusa nere goikaru enabling environment tali abakungu boka so that into aba bias dinga na abakungu boka bogwenete ko urwa enka yo kwaligan igonga 20 umukungu mumusacha nega neringa because we also have time akoko na ino bwate rusa gosenkwa bwate off gosenkwa lengenge weekend naye keraso kanone kerachi kuigosene chinyini irana no kore omuchyo yayo tamani ko irana ororo igonga nabe kunyarekana nabo mwalimu ari mutindi bali abantu bali okora barabatindi school inkabo ororo bakanyigite bagukanyika muntu ndare konte inga bakanyigite munisi kumanya igure kerenge bagukanyika kabisa mbali bakali kero barali muna barenga aho tabakanyika matana ya para igo bakobogorero batenga ayo mwalimu amisyo igota konya nonyo ndole kurukuru mutuga nonya bayibuli buka bakobo mwalimu ole Joseph ya misyo robisi kangende jenganyiri tuko mwalimu Gideon ya robisi inchenche komororo anyway marago ya bara saka karaga kiago amo na into mwancho morigereria chinga cheitoni go chibenza ko bachigo tingiwa obwa mate bwaito twachole topic tokoletaga iga eyego kunete na inchenkunete bwa mate ki obwo togenda koba tokubeka busi nonyo bwa bana baito kentongera bagwe seme kurwa sitore emarago baye bono igatasenikia deze TV yakoretereri chibu gwetera sumurubiryo obosera bwenga umurubiryo go chera kera lituko lya Jumatano ensa eye monenu simugoroba wikira chinsebere nenusu kwene kinga tonyere koba togosira na 20 ase obwa mwayo ligerete kurwa sange karangari kyago na bagoli boli yao amona intwe omwanchwa omoligereria twaranga basata twa fail manyenga mokano chire onyama tanga pasta esimi kiyara ga ikomina ya moiga chia mugoroba nesimi yokanga igwike wika ikomina bire taraika nasoka guchibara naso no nyaga hoteli gitegari nande kumwakana gwachire na make sure wikire nyumba ama murogo bai ngeko garaba sa to ko bera gotangane na chinga chitu baba kungu bataracha na kie kiunga mkilitwa tebanga
abana aba ngakiuba begete hivi wanatamani kukuona ukirudi nyumbani. In fact on the same line again tonkere ko nga career advancement abantu abange kinyomo cyatwarira umucyando nekero umuntu atete komenta amasomo. Amasomo ya arentira umucyanda sikinga agerenga umusacha gatete gukora ukore gose ne degree ntangani osoire masters ngo so ari PhD gokonyora nga kinga kitinyinge onye turi ko mwaribaga muse mwari kwana na ribaga nabo konyora nk'imicyando ya soire asenka sencho bwererani igona biko nyarekana nga abantu abange batigire kogendereria amasomo asengencho abayibuli abatora asenyumo. We have not decided nga ngo support no musacha ona asome usengo support no mukungu ona asome, in the sense that onye kwanchire umongino wa mwanchi wasome, you take the responsibility, you jump in onye no koruga na gukora abana biri bitakeire wateke responsibility na liyo mukungu atari koranga inkogenda gosoma unabona ngendo ze Nairobi ga bona kuirana ngugocha korosalia abana abendagera nguko basiba ende school bawocha koraboka, lakini musacha kera steply in watenenere libaga liri umukungu nabo umukungu wako nyarako bagako abande bali bayagosira batari kogendereria amasomo nani none mirimo yabo n'ekibesa cyabo umushahara improve asenye icyo musacha atene ni groundinga ayigo kogenda manyoko yana nabana gose kogendero nani no wakorenta no n'ikimedi rendenga ngogenda ngakingo cya komotege nga we need to support each other onye musacha abasacha abange bagendere mbasomete bakorete ki masters bakorete PhD lakini abakungu mbara akora sengencho musacha taramua utina libaga lyo mukungu. Alright. Pimono sa producer yana nera konya kwa mwanyara kru Samelia kabera ondenga amisi umurubiri noro ononye bwa masomo y'ikisemi gose e-learning gose distance learning kwanyoranga dika kero kende ngo yokorera somewhere else kwanyoranga abonde nyumba lakini ngesi yekerete room geteiga maybe in classes imbwate every evening for Monday mpaka Friday kingorwe meremo naso class kende kwanyoranga tiranyara ko binkwena na tibaga erinde na inche nyare ko ba hingo interact ne ya mateyane. What do you advise about lab abantu buna bateke to advance and ba feel the only way no gukora distance or e-learning na ndo yakora kurwaso mucho akikitoro tanga career management egere nayo wegendererie ebirasi biri nkorubire libaga omuntu uranya of course mbire tedious nyorore kwa kodra gosoma ki assignment no chire lakini naro tenga mono birasi ibindi bitari ko enda chi weekend igo amatukari echi weekend tiga abantu bayana neribaga nande basirane aseginchi gukura o masomo because ya masomo naro nonyenye mwabwataga rikaragake gukura umuntu ngo tirare egere stress iria yo kumanage nyine abana na bintu bini muganeti bigendere igo abagusiya bange we don't support our wives kokwendera gusoma masomo ekinero mucyando ekerokyo nimete ngabagaka bategerete nabasaye onde nabaratwara a different opinion lakini abange abakungu baito nturataka basome alisikwa myoreta asome taigete no mutagetabera lakini abasacha barabumba genderete igonga naboko nyora imbalance yero nande ibintu binde bitari kunyareka nasengincho mukungu nere akoranga tairibaga asengincho kwegendereri lakini twarote yanga then it regrets ya ekoro mukungu nere kago so asenyumo nabwate gito kunga expectations nabwate abantu bali banje tamaso atenga na nyumiru lakini nimanyetenga ninchementa masomo anembe none doctor igo regrets chiri chigocha none ngiye no kole PhD na yago kwali tukulitana Piyono ke mumwancho murigireria ondize TV engana emwe mwitonyara ko batokwegera nganiriria nonyora no iri tukerimo nonyora no echinsa ibere choka make wise use ye chinse chyo elio nayo go interact amune yamate yago onyara ko bago komanyanga ya matuba tenereye pastor mayedra bonere igwa kwana nga abiko nyareka no mwana one o develop chimbwa gite ara toke nonya sobo salia musacha buri amisi ndene ngo tangojita kobone pi abange bakorero paka kwiruga kworokiwa mpaka oborori bwaro kanaria ndio tenga ya saitani nyara kobaga kumora abekoreta pasta elo profile sana ukia somo iburi konyoranga kero kene chinga kia taireti kwende kinyo nyanda kobako beko bosero biaso mwana na kitu algo tebanga regrets karo ya chiri go somo ntagwe itia to ganyucha gwe itia because that na ki program yebere to
ya sajita tinga nkwe yaligani tole toganye ucha gokora ndo kiki ucha gwite nande twakwandete igoro enga kigitanga ntobwa tuburire gukora nka empty nest syndrome yani muntu agocho nyorega sera kiaye kiatigaire busa abaiburi abange tuli yaligania ase gento buneki na kikyo akaro tali kutwara kinga kina abantu bao okonyora umwana ngakumbe nabwange tumurubiriwo ababwate boyfriend ose girlfriend ayogocha gustokeranga rekere ndagera nimbwa tomogeni bono esinginje tukwabwate time usarase nere andane nago tenga dadi umusani one nara gose nayo ete no saiga igo muri ngaki muri ana igo bono mugukwana nere tro chinko baro ko moviste ataraja kuamu abono nganko nyuma na bali anya tari kwa no murubiri bwenyangi yakwa na haye time yao kumanya egere na igwa twara information toko ja gustokeru igaba ibuli abange bastokeru ne chinyumo abana babo banyumiru ose omuchando tokira so mwana puno igwateba akonyuno ninya sore gusama dawa ya kulevya esengi ometo isaransero mwana ona bo manyanga omwishi oyo cyosho kara beiro monene aboko manyanga maisha ya bali yanga kibona maisha bali irete kono kilingo na ko boli ore no ngina ngoranga ki cyosho bona arware aya na nkira bona arwa maisha guche gakwenda nyumba saiga mwayo buto kwira na maisha bali ire egente kiku ya boda saigari gendo ngorata kikera egento ngikaro igonga lack of time with our families chiare havoc chiare ntiro kubune koko nene abantu people have regretted goso muntu oya tanga na mwana uyo sinyire tako sinyeti ebukwego tabanga keronya sa gwira ni buruti bwaye nakubuli nk'abantu benyumba yawe nakoete ngahiba in fact no basi tali ko kumbuli ngikanisa nakoete ngahire ngakubuli nk'abantu benyumba yawe nakoete ngahibale ogo cyakirwa mukungu ocha abana igo nganya turanyara tema nga tiganya sato konye na ndato echinguru egere tubeke family yeto kobe priority na ande ngirorere abantu ragera kanywe cyaye n'abantu benyumba yaho tema naye kararagera ari mu baramanyanga ngwa kyuka ari ko bego buke mabungani nga kyukuragera na baroba manyanga kibakoragera basta kibona sana singe ko nali bagari yawo cyo gusanga muna intwe na manke ai bandi bakuburia umaito muchando buno nabo korekadishana bokonyora nonye litukelindo mutima kese ntara nara nonye endagera ya myumba mwana nyigwetere mbelioka no breakfast nabo konyora na isi na sokiriga na hesabu sirio bosio naenda hoteligete gananyo chai na irana yako gara ikirango sibeli yanga na kombe ne lina lite labda sega sigo sase ngwana nanyo kwanyara go muchando nororo labda gwetera sokwa na chinga ki amonenga yaone ya mate yago nonyara ko bokorekebisha imechando bele ingana yo mwele pasta engara ya niyo mweli nare gotebia abancho baligererie ne lina ki ekerore asenyumo kwanyolera abana babena bamuraboka usaba nyaruka n'abamura nelinga ayenaye omufano gwenyumo batagete ko kutwara kokorra bankire ko nyumo gose bankire ko nyuma umufano baro rumu bekorwa setatu mwabo oso umufano baro rumu bekorwa sengina bate bonye nyumo nere roli na ngitiganda ira chingaki kokorramba bago kerete nyumo igo manyanga baro de tatu mwabo nangina obwera ni nobuya ni nyumo nekia egekora wa balance ri meremu amone nyumo. Alright, asabari amasanga amona intwe gweterasa mabolino ne birengari beno nabali bwego bari gari asinga chia paromanye tegali barabago isansoli gari TV ndizi obosera bwenga batanga good morobeli mbiyo tana kuwakasi SMS iyo lakini ga chikori doga iga amesi pia mona na paste gazinge moko na singincho ya okwene kyanga manyara kwa mugosira nago segeta chinga chita nyara kwa bachiko tingingwa asante sana asabari mosi manyara kwa mukere gitambukaro bunekyo toko basabera amaya pasta chiskuru cyigoro timanye tegorwa sensa menya bali masaba na etali bo monta abana bagendete go chiskuru asingencho na mbuya bagendere kuna kobororo nekora bali mu body mbaro batali kina TSC igona bako na kobororo munabona bakuja kuyaligania senchi ya matemwa form 4 na ndume tabana abana bali ba affect ba chandike tuna na corona na ande embule gatwa na haro bakaba inka nande bono umugomo igombu yabakuna kogenda babere school na barabeki no group discussion barabumba kandi liko school abana mbanje liko school na bali mu boarding baro obagwa kana bayiboli na school teye tabwati bali munabu igabana no bakogenda banyako na bayigumu wake bacha kabakora no day scholars na bali boarding abali mu mbaro na bababake lakini mbanya ko bayimirimo bakora gukora tamune ya gatatu ne challenge pastor
sikunyora ngane tamu ya gatatu kigima chinga kinaenda abana bagento ko bakweregene samatema manene igotiga tubasabere na anda bayiboli itiga abana bagende school itiga abana bagende school gekora bakani liko na school bakani liko na school abantu bataragenda na abalimu nando murubiri noro bw'abantu bayirane school biyama. Sante sana sema ya kabiri nyara ko bakone kinga chibicha muri ryo cyago kira senchira yobo ikirano gakoro kwa Sara mumanyi twasangamo na Pastor Gideon Eliana ngoro kwa Josephat Amisi twakoganerie oburiro ryo biyagwe murubiri ko bwate kinsaisa to chebona botuko asesa moya maya munyara ko mukomera na Amonere Vincent Onyanja tobaganairie oburiro biya nande tomerane wiki egocha. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net iri guturigireria na bwigo usonje mirubiri yitwa